Si kan alawm ti si ahcun hmasa cem ah caan ṭha kan petu kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Nan dihlak cungah Pathian daihnak tlung ko seh. Pathian nih kan dawt i December a thlum almi Christmas lunglawm thanuam te kan luhter cang. Cucaah cun Pathian cungah kan zapi kan i lawm ti ka ruat i Bawipa kan i lawm tuk ti hi chungkhar cio le pumpak cio nih kan chimh dingah zaangfah kan nawl hna. Zahan zan na ka chimh cang, atu lio ah khin thihlohnak a tongmi an um. Kan theih cemmi ah President rak ṭuanmi Bush chungkhar zong atu mitthli he khua an sa. Ka chim duhmi cu vawlei cungah thihlohnak hi a um peng i cu lakah cun kan Khrihfabu nang le kei dam le lawm tein kan chungkhar tling in December thla kan luhmi khi kanmah a si lo, Pathian a si. Cucaah cu Bawipa kan i lawm tuk ti hi kanmah le chungkhar cio le kan kalnak kip ah chim cio ding ai ka hmun in zaangfah kan nawl ṭhan hna. Pathian a ṭha. Cucaah cun kan zapi tein chikkhat te kan dir ta hna lai. Kan zapi dir hna usih. Zaangfahnak tein ṭhutnak vun i sersiam pah hna usih law, hmai le deuh ah khan vun i fong hna usih law, nausem a neimi tu khi hnu le an ṭhu lai i kei cu ve ka keng a fak lem lo, ka tar tuk rih lem lo timi kha hmailei ah vun i fong pah u law, hnulei tam tuk kan ṭhut ahcun tlak a fawi tuk, hmailei deuh khi hmunhma ṭha. Cucaah cu hmailei ah ni ah tampi um rih. Pathian nih kan dawt i biakinn kaupi minung 500 tlum biakinn pi si ko ti kha hika hmun chim ka duh. Kan mino hna nih hmaizarh thok in carol an rak vak cang lai. Senthang kam ah ka hau ta hmanh ah a liam ciami ti kum thum kum li hrawng ka vak ca i Manau le ma carol ka va se liam ai thaba ngai ma ka va kun tawn e. Ka ruat ngaimi ma khat cu so khat cu khua tuak sesai rawl pi ma ka ruat khi phun dang ruat lo mei. A ruang cu carol vak tina khi a tam am ka hmuhmi cu dollar pha ki hrawng ka pet liam ai. Khua paruat sak ngaimi khi, oh, Pathian Bawipa ka lawm tot le mi dollar pha ki a tan ko mi khua ka ruat hi ma ka le te tangka kong se phun dang ruat kha lo e kama ka vau sawa. Atukum cu Khrihfabu le na hi tutan ne carol khi ka dihlak ka hmang vau si. Merry Christmas tiah kut van tlai ta hna usih. Khoi ka van in zoh tuan hna lai, ni tlai maw tlai lo dik. Merry Christmas tiah van i tlai ta tu zangfahnak tein. Sikha kan zapi kut kan bengh hna lai. A ṭha. Pathian a ṭha kan i lawm. Khoi a zei khom sia Merry Christmas an ka ti le kei cu ka thin run bak ko ti kut thlir ta hna usih. Tunna kut kan i tlai le ka thin run timi. Ah ya, pu biak pu biak kam le sui vung nun thlir e. Ah, an mah pahnih kha van i tlai ta hna seh ka duh lo. Pu biak kam kha sui vung nu kha Merry Christmas van ti ta. Vei, ka holh a rang deuh bak rua. Okay kha, vei ka holh a rang tuk le nan theih palh sual le si. An thin rut hrim hrim lo. Si kha kan i lawm ti si ahcun December thla a sunglawi mi kan lut cang i vui dang nakin hliphlau ngai in Pathian kan biak hna lai. Pathian kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Hallelujah! Khuat nawh le kut kha vun thlir tuah, zaangfahnak te na dam maw dam lo? Nawh le kut vun thlir tuah, dam maw? Roda nun dam maw? Zaangfahnak tein or le kut ka van in hmuh khawh ko hna cu. Kha se kai lawm. Cun ke le kut te dam maw zaangfahnak tein? Ke le kut dam maw? Okay kha dam a dam ṭha kan i lawm. Khoi kan ke te dam maw pahnih in? Zeidah lo kan ke kha chikhat te? Kan ke dam maw? Khoi chikhat te kan hlok kho maw? Van hlok tuan hau se zaangfang tein. Pa pum nu kan i zuam hnga maw? Khoi pa pum nu le pu san maw a san san ong kha van i zuam ta tawn hna san mong kha a pawngkam dirmi te kha susui pa le pa pum nu khoi 1 2 3 kan rel piak tawn hna lai. Ho dah ai hlok kho deuh? 1 2 3. Kha vei a ṭha kan i lawm. Nawl ngaih cu hmuhnak a si. Cuti si ahcun kan dihlak in Pathian sinah kan nunnak kha a thar in ap ṭhan hna usih law ti kan duh hna. Kan zapi kan dir lai i zaangfahnak te ku van thlir ta tuah hna usih. Na lungthi innka on law tutan ah khin hi Christmas ah Bawipa ka chungkhar ah nangmah kan herh ko ti hi lungthin tak te cohlang law ti ka duh. Ka nunnak ah Bawipa nangmah kan herh ko ti hi cohlang law ti ka duh. Zahan ah Praise and worship kan hruaitu Esther nih vancung in a duhnak a tlin bantukin kan lungthin rak tling ve ko tiah kan chimhter i tam deuh ka chimh deuhdeuh a donghnak ah ka lung a chuakmi cu Jesuh nih Peter na ka dawt maw? Kan dawt ko. Fawi tuk i kan dawt a ti. Voi hnihnak na ka dawt maw? Kan dawt ko. Jesuh nih tam deuhdeuh a hal deuhdeuh Peter a donghnak ah a celh lo a mitthli tla. Fawi tuk in Bawipa ka lungthin rak lut ko ti chim hi a fawi te. Tam deuh na ruah deuhdeuh na lungthi innka na on deuhdeuh ahcun nifatin te na nunnak ah na lungthin hi na ong tak ka zum lo. Bawipa a donghnak ahcun zeihmanh ka rak si lo ti nai fiang ko lai. Cucaah na lungthi innka kha kau on khawh i zuam law tutan khi Pathian kan thangṭhatmi a si. Puai zong kan ra lo, a zeidang dawh zum zong kan ra lo, ṭhawn zong kan zuammi a si lo. Kan nunnak ah Pathian zeitluk in dah upatnak kan pek khawh ti kan i zuammi a si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah capong lakam ah ningzak ding um lo, thinphan ding um lo. Pathian nih na nunnak an hman ning kha Bawipa kai lawm ti ding si ko. Pathian sinah Pathian lunglawmhnak na nunnak nih a ton khawh si ahcun nangmah thluachuah donnak a si. Pathian cung zongah lunglawm bia kan chim awk a si. Kan kut thlen hna usih law. Zaangfahnak te chairman ka cung rak kai beh law kan hruai beh te lai i kan dihlak ku vun thlen hna usih. Chairman le hramthok thlacam ka cung rak kai cio law zaangfah tein. Hallelujah voi sarih Pathian sin upatnak pe hna usih law kan pum vialte kan ap dih lai, thla kan cam lai i chairman kut dah caan kan piak ṭhan lai. Thlir hna usih. Hallelujah. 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 Kan nunnak Pathian sin ap cio hna usih. Thlacam ti hna usih kan zapi tein. Hallelujah. Hallelujah. Vale vale a ser i a kan daw cemtu Bawipa na min upatnak um ko seh.